O'n i'n gwybod yn rhywbeth fe blaen yma. Ti wedi cael dy ddewis i fod yn un o'r 5 ar Fit Cymru. Get on, ma. Fi'n gweithio yn yr ysbyty ar ward y plant yn Gyfyrddin a fi'n rhoi advice i pobl ar health promotion plant a disgwyl yna fi. Fi yn barod am hwn. Fi'n moyn newid yn fywyd. Sa'n byth i colli pwysau, os ydw byfenno. Squeeze, mae'n gweud. Come on. Oedd Nic di codi a gofyn am belt, oedd e'n gweud bod i jeans e bach yn fawr. So mae rhywbeth yn gweithio. Fi wedi gweld bod y rhinos nawr yn cael twigs a shrubs i cynno. So fi'n teimlo sy'n bach fel nhw. Cheers, ti. Dŵr. Dim gwyn o nest. Un peth sy'n becso fi yw y ffact, so mae'n gadael neb lawr. A so mae'n mynd lam yna ar y scales y said neu'n dda. Os mae hwnna'n digwydd, mae Sioned Cwyrch yn siwbod. Ac os ydy'n drill yn ngorau. Ti wedi colli stôn a 2 bwys, Nic. Anhygoel! Bring on another stone. I gweud y gwe fi'n shattered bore yma. Fi'n absolutely rocks. Ti'n bach yn disappointed, really. Pam? Wel, ni'n gobeithio colli dyma bach mwy. 4.5 pwys o fraster yw hwnna. Mae'n horrible i gweld hwnna, i gweud y gwir. Lan nes wrthos hyn, fi wedi bod tymlo barod i fynd, ond, yeah, struggled a bit this week. Oes a gallu bita nhw nawr, so ma'n yma'n neud rhywbeth â nhw. Fi'n oce? Fi'n oce. Siarad lan? Na, fi'n oce. Sa'n ma'n pwysio di gormod. Momod, o'n lan. Ready, steady, go! Credu bod dadi di dod yn ffit iawn. Photo finish! Still ddim mor gloi a fi, ond well done. Fe fi stopo? Fe fi stopo? Fi mor brewd o Nic. Gallai byth roi e mewn geiriau pa mor brewd i fi. Helo! Diolch yn fawr am dod. Mae'n meddwl lot i fi. Wyt ti wedi rhoi 100 y 100. Just amazing. O, Nic, oedd a wifar dwi. Oedd eisiau wifar mor fawr na fo blaen, ond oedd a wifar dwi wario. Mae'n dyngos bod byth fi diwpo mewn. Fi wedi gael mas a ffantastig. Ffantastig.